Артистсем ӗҫпе чирлӗ ҫынсем. Театрта укҫашӑн никам та ӗҫлемест. Хӑйӗн чунне халӑх умӗнче, куракансен умӗнче уҫас текен ҫын ҫеҫ килет кунта, тет паян наградӑна тивӗҫнӗ хӗрарӑмсенчен пӗри Наталья Сергеева артист тата режиссер. Енчен те артист хӑйӗн сӑнарне тунӑ чухне, калӑпланӑ чухне ача ҫуратнӑ пек туять пулсассӑн, режиссер спектакль тунӑ чухне хӑйӗн спектаклӗнче миҫе артист ӗҫлет, ҫавӑн чухлӗ ача ҫуратнӑн туйӑнать. Ҫак сӑмахсене Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки ахаль каламасть. Наталья Алексеевна Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 20 ҫула яхӑн ӗҫленӗ вӑхӑтра вун-вун сӑнар калӑпланӑ. Унсӑр пуҫне тата юлашки вӑхӑтра спектакльсем лартма тытӑнчӗ вӑл. Пӗрремӗшне Валерий Яковлевпа, театрӑн тӗп режиссерӗпе 2010-мӗш ҫулта хатӗрленӗ. Унтанпа вара «Шанель пике», «Ан пӑрахсам мана», «Манӑн ҫӑлтӑр тӳпере» ӗҫӗсем те кун ҫути курчӗҫ. «Шанель пике» спектакль Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи те, Екатеринбургри «Коляда Плейс» фестиваль лауреачӗ те пулса тӑчӗ. Пултарулӑхне тӗп шая илес пулсассӑн, чӑнах та вӑл питӗ шалтан, таҫтан ҫилтен мар, драма артистки, чӑнах та. Надежда Кузьмина артисткӑпа Наталья Сергеева пӗр гримеркӑрах лараҫҫӗ. Вӗсен туслӑхӗ спектакльте те вырӑн тупнӑ. Парнелетӗп сана курман юратӑва, туйӑма, чунӑма. Ан пӑрахсам мана тата манӑн ҫӑлтӑр тӳпере постановкӑсенче Надежда Кузьминан юррисем янӑраҫҫӗ. Театрта вылянӑ хӑш сӑнар чи юратни тесессӗн Наталья Алексеевна ҫапла хуравларӗ. Вӑл Гарси Лорка ҫырнӑ «Арҫынсӑр хӗрарӑм» спектакль. Ман унта курпунлӑ хӗрача, ҫав тери туйӑмлӑ, пысӑк туйӑмлӑ, юратса пӑрахнӑ хӗрача Мартирио сӑнарӗ. Ҫав тери йывӑрччӗ ӗҫлеме, питӗ нушалантӑм. Кайран вара чи юратнӑ сӑнар пулса тӑчӗ. Паллах, нумай сӑнарсем. Ҫавна юратап, ҫавна юратмасть тесе калама та йывӑр, мӗншӗн тесессӗн кашни, кашни сӑнарӑшне хӑвӑн, хӑвӑн чун тӗпренчӗкне хуратӑн. Ҫавӑнпа та кашни сӑнара юратса вылятӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Паян литературӑра, театрпа ӳнер искусствинче ӗҫлекенсене мӗн пӑшӑрхантарать? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Чӑваш Республикин культура министерстви чӑваш халӑх ӳнерҫисемпе, ҫыравҫӑсемпе, артистсемпе ҫавра сӗтел хушшинче тӗл пулчӗ. Культура пӗлтерӗшӗ кашни халӑхшӑн хаклӑ. Искусство ҫыннисем кунран-кун халӑха кӗнекере, тӗрлӗ куравра, театр е культура керменӗн сцени ҫинче йӑла-йӗркене упраса хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисем Чӑваш Енри профессионал искусствӑн малтанхи ҫитӗнӗвӗсене аса илсе паянхи кун ыйтӑвӗсене те тишкерчӗҫ. Кашнин ӗҫӗнче, паллах, йывӑрлӑхсем пур. Автотранспорт тӗлӗшӗпе пирӗн питӗ йывӑрлӑх. Вӗсем нумай ҫул ватӑлнӑ, транспорт сивӗ, артистсем чирлеҫҫӗ, вӗсем выездсене кайса килсех тепӗр кунхи 11 валли ӗҫе килмелле, тепӗр кунхи халех спектакль вылямалла. Ҫав йывӑрлӑхсене, но вӗсене пурнӑҫламалла. Транспорт йывӑрлӑхӗ чылай театр ӗҫченӗсене пӑшӑрхантарать. Унсӑр пуҫне пайӑр ыйтусем те пулчӗҫ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗ пысӑк уяв йӗркелесшӗн. Пирӗн театр республикӑра ведь чи аслӑ театрсенчен пӗри тепӗр икӗ ҫултан, 18-мӗш ҫулта 100 ҫул тултарать. Эпир вӑл питӗ пысӑк уява хамӑр театр вӑйӗпе кӑна сумлӑ ытти республикӑсен умӗнче, Раҫҫей умӗнче ҫавӑн пек сумлӑ паллӑ туса ирттерме вӑй-хал ҫитерейместпӗр. Ӑна культура министерстви шайӗнче те республика правительство умӗнче ҫавӑн пек пире пулӑшу ыйтма, пулӑшу пама ыйтасшӑн. Калаҫура пӗрисем хӑйсен пултарулӑхне аса илчӗҫ, теприсем ҫӗнӗлӗхсем кӗртес шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Ытти халӑхсемпе пултарулӑх хутшӑнӑвӗсене аталантармалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Ыйтусем кашнинех нумай, ҫавӑнпа та кун пек пулӑма йӑлана кӗртме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.